Видео бастамас бұрын Шокер Хактың арнасына жазылып кетіңіздер. Ол каналда сіздер неше түрлі видеолар көре аласыздар және статус альбом информация деген короче Майнкрафт Скайвард түсіреді екен және де тағы басқа видеолар да бар. Соған достар тіркеліп кетіңіздер. Оған бір 100 шақты подписчик жинап берейік. Міне өзім тіркелгем. Енді сол канал 100 подписчик жинап берейік. Ал енді соның ссылкасы астында болады. Ал енді видеомызға кеттік. И барыне сәлем достар, сенім Рома блогер және де бүгін сіздер топ 8 қазақ ютуберлерін көресіздер подписчик бойынша. Ал енді видеомызға кеттік. Бізде 7-ші орында Майндзум. Ол каналда 4146 подписчик және де 333410 просмотр. Ал енді Майнзум сені құттықтаймын 7-ші орынмен, ал енді келесі топқа кеттік. Ал бізде 6-ші орында Намел Спока, ол каналда 4303 подписчик және де 175637 просмотр. Намел Спока сені құттықтаймын 6-ші орынмен, ал енді келесі топқа кеттік. Ал бізде 5-ші орында канал Ликон, ол каналда 4700 подписчик және де 632127 просмотр. Ал енді канал Ликон сені 5-ші орынмен құттықтаймын. Келінді келесі топқа кеттік достар. Ал бізде 4-ші орында Майк Миллер. Ол каналда 10310 подписчик және де 1135176 просмотр. Ал енді Майк Миллер сен 4-ші орынмен құттықтаймын. Енді келесі топқа кеттік достар. Ал бізде 3-ші орында Орка. Орка. 11030 подписчик және де 1202331 просмотр. Орка сені 3-ші орынмен құттықтаймын. Ал енді келесі топқа кет достар. Ал бізде достар 2-ші орында Рофл НКЯ Мағжан. Ол каналда 11966 подписчик, 12000-ға жетіпті және де 2015636 просмотр. Ал енді Мағжан сені құттықтаймын 2-ші орынмен, ал енді келесі топқа кеттік. Ал бізде 1-ші орында Супер Кигач Хатиетов Нұрсұлтан. Ол каналда 12489 подписчик және де 955459 просмотр достар. Ал Супер Кигач сені құттықтаймын 1-ші орынмен. Ал енді видеомызды аяқтаймыз. Сіздермен болғанмен Рома блогер және де видеоға лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар, енді арнаға жазылыңыздар. Ал енді сіздермен болғанмен Рома блогер, қош сау болыңыздар достар.